Saudara penonton, selamat malam, selamat malam, selamat berjumpa bersama kami satu buah grup kesenian tradisional Lenong Betawi Jaya Bersama. Lenong Betawi Jaya Bersama tentunya masih tetap eksis di bawah pimpinan Bapak Rojali Majong, diwakili bersama Bapak RT Napi dan tentunya di koordinator langsung bersama Bapak Andi Didit. Lenong Betawi Jaya Bersama tentunya masih tetap beralamat di Jalan Kampung Baru Jaya, Bulak Panas, RT 08 RW 013, Kelurahan Kalideres, Kecamatan Kalideres, Kota Administrasi Jakarta Barat. Kami karyawan karyawati seni Lenong Betawi Jaya Bersama tentunya telah bersepakat kepada sutradara kami akan membuka satu buah judul cerita atau lelakon yang berjudul Lurah Jago atau terjadinya Lurah Endang Atmaja dari Ujung Kulon. Cerita ini sadis, menggemparkan, menegangkan, kami kemas menjadi satu dalam cerita Lenong Jaya Bersama. Lain lubuk, lain padi, lain koki, lain masakan, begitu juga lain lenong, tentunya lain sutradara. Tapi cerita yang kita bawakan tuntas Betawi asli tempo dulu. Bagaimanakah sepak terjangnya cerita tersebut? Mari kita saksikan dari awal hingga akhir dengan satu buah judul cerita atau lelakon yang berjudul Lurah Jago atau terjadinya Lurah Endang Atmaja dari Ujung Kulon. Selamat menyaksikan. Apa kau bilang? Ya, si bolang anak keriting pakai baju lepas kancing. Pulang manjak si bolang pikirannya pusing, nyampe di rumah melihat nenek. Baik, ini Ale. Sebelum sampai pandai kawan, kucing mendapat pulang. Thank you. Banyak jasa penontonnya. Waduh, Neng, saudaraku banyak banget di sono. Iya. No, dari Palpin Lenong, dari Ceper Bersatu. Dari CP Bersatu. Jauh-jauh datang kemari, alhamdulillah. Iya, dari PKLJ, PKLB, iya, hah? PKL, PKLKB, B, ya, B, itu. Salah, Iya, salah itu. Apa? Dari PLKB. Bisa tolol sama suntik. Iya, dari Kombet juga ada. Iya, nih, Dok. Iya. Main di rumah Bapak Rojali Majong, Benar. Pimpinan dari Jaya Bersama. Abang gua nih, Dok. Iya. Abang gua. Ayo nggak kenal. Iya. Lu kalau main di sini mah tenang, Dok. Rokok bakal nggak beli lu. Oh, Iya. dikasih Nggak beli. banyak. Iya nggak beli. Oh, nggak beli. Jadi ada. Iya, siapa yang mau ngasih lu? Iya. Tenang. Di depan ada Bapak Madi Toyang. Iya, ada RT Rain. Ada Bang Jalu. Wah, banyak saudara umur sini. Ini CPR Bersatu aja udah nyiapin, Dok. Nyiapin duit. Nyiapin batu kali buat nimpuk gua. Ini laser sial nih. Mata gua udah sorot rem jadah. Pikir rem jago. Nah, biasa pakai obor. Udah, gua mau kenalin diri gua dulu. Ini gak mau orang jadah. Mana grup CPR Bersatu nih, maju lah. Buset, ya rokok tinggal sebatang, sial. Nih, Dok, pegang dulu, Dok. Gua mau kenalan. Waduh. Dengan ini. Kan sebagian belum kenal gua, Dok. Iya. Iya, sehat lo. Alhamdulillah dah. Iya, si botol anak Jurumudi 2 minggu nggak mandi-mandi. Jorok. Pantun tolol. Pantun jorok. Mengingat si botol sedang sedih, mikirin bini tetenya segede kendi. Rendah. Aduh. Kali minyak tanah. Gua itu dapatnya malam, Dok. Gua kata ngecakep bener. Gua lihat dari belakang. Buset, dari depan apa yang ngondoy? Tidak ada. Udah, CP Bersatu merapat ke depan. Ya, tuh. RW Borai. Wah iya, gua lupa. Aduh. Temen gua main bola, Dok. Apa? Temen gua main bola. Siapa? RW Borai. RW sini. Iya. Dulu mah dia paling jago, Dok, main bola ke gua. Jago berantem dia mah. Kamu kan juga jago. Oh, jago main bola. Jago. Jago main bola. Wes, tolong ayam. Iya ada. Penglaris. Tapi gua kantongin dulu. Iya. Gua bisa. Tenang. Ya, nah, masih. Iya. Tuh. Nih, saudara gua nih dari TP Bersatu. Ayo merapat, Bang Guru. Iya. Gua ini dari sebelum si botol tunggu kawan. Ah, apa yang salahnya si botol? Banting-banting badan bagaimana mungkin? Ah? Kakinya, kakinya. Hei, enak ya. Enak itu. Enak mata lu, Dok. Musiknya enak bener. Tadi enak. Kedengarannya enak tuh. Ya. Waduh, Bang Jalu nih. Yang punya odong-odong. Iya, tenang RW Borai mantan merah dia mah. Iya. Mata lu 200. Woi, nih dengerin. Kalau gua udah begini, tabu satu-satu tuh. Ada gambang, kromong, tegang. Pukul atu-atu, sial. Iya. Dengerin. Udah diajarin, udah diajarin. Gambang, kromong, tegang. Iya. Ya dibayar lu tolol. Dengerin gua. Baik ini sebelum tunggu pada kawan. Kir pendapat bagaimana multinya? Ha? Hai. Kasih om. Kirain gua kode kali, nggak ada. Woi, tolol. Oh, maksudnya bareng gitu. Lu baru ya? Ya, biar enak bareng. Aduh, gua pukul bareng. Iya. Kompak. Pukul bareng. Bareng. Wah, lu belajar ya? Iya. Dengerin. Mana dia? Loh. Halo Bang Bosor, tenang. Iya. Udah kantong siapin, tidak ada. Dok dengerin dok. Iya. Baik ini. Kir pendapat bagaimana bunyinya? Agak sakit. Woi, tolong, gua jago kemaling ayam, tolong. Ber, gua mati ber lu. Apaan? Apa? Ye. Apaan? Apa? Tabokin lah, tabokin. Enakin 300. Tolol. Ada yang mau kopi apa enggak? Bang Botol dapat saweran itu 300. Ya, Deng, jangan dulu, Deng. Udah enak. Udah apa-apa udah bonyok. Rokok gue yang 2 bungkus nih. Rokok. Iya. Udah jadiin dah. Jadiin. Dulu, kalau aku satu dah. Jadiin Bang Edo. Udah Dok, jadiin. Jadiin. Baik ini. Adem ya. Gua kata gua bukan jago, gua maling ayam. Ya lu pedas. Per, lu habis makan ayam ya? Kok mulut lu bau tai? Lu, baik ini, kiri pada baik, bagaimana fungsinya? Baik ini, cukup rasanya si Bota punya pendapat. Ini tunggu siapa yang datang. Rasanya ini nih rumahnya Bang Botol. Baik ini hari, gua kedong. Berani bersisik di rumah tangga gua anjing. Siapa lo? Kalau lu kawan gua, lu tinggalkan rumah tangga gua. Tapi kalau lu lawan, lu boleh masuk di rumah tangga gua. Iya. Lawan apa kawan? Lawan. Awas, gua mau keluar, lu pasang anjing-anjing. Siapa? Bolang. Teman gua. Tolol. Apa gua ngekekan? Enggak ada. Tenang Bang Bosan. Dulu. Gua udah lama baru manjang lagi. Kemana pas gua ngorong ayam. Bolang! Sini lu. Ya, ada apa, Bang? Nih gua mau tanya. Ya, Masuk tujuan lu datang ke rumah tangga si botol. iya, Bang. Bukan bawa kopi, bawa rokok, makan yang enak. Hmm? Iya, Bang. Kenapa kepala lu beri pada gua? Oh, begini, Bang. Coba lu bentangin. Ini begini, Bang. Iya. Selama 12 tahun saya menjadi seorang penyamun. Nggak makan, nggak ngopi, nggak ngerokok, Bang. Begitu. Iya. Terus Sekarang saya mengajak abang seperti dulu. maksud lu? Begal, rampok, bunuh, perkosa itu kita punya perbuatan. Oh, jadi lu pengen ngajak gua seperti yang dulu? Betul, Bang? Ngerampok? Ya. Ngebegal? Ya. Ngebunuh? Ya. Di mana simpang tiga? Betul. Di situ kita beraksi. Betul, Bang? Hmm? Kerja sehari? Ya. Setahun kita menikmati hasil. Iya, Bang. Betul. Iya. Bolang. Iya, Bang. Jadi begini, Bagaimana? gua juga nggak bisa mutusin. Maksudnya, Bang? Gua juga masih saudara yang lebih tua dari gua. Oh, kita masih tidak saudara. Punya. Gimana sekarang begini? Jangan lawan di rumah tangga gua. Berangkat, kita samper gua punya kawan. Saudara, Bang. Ayo, Baik, Bang. ayo. Rame ya. Dok, Iya. ini penonton penggemar Lenong Jaya bersama. Iya. Rame. Iya. Si Bundar. Saya salah gua. Nama gua diganti sama sutradara. Sial. Iya, dari ketelimbang gua. Sujono, anak Ujung Kulon. Nih, Sujono. Sujono jago, Sujono jago. kabluk, Aduh, tidur di kampak, tampaknya patah. Tidur di bedil, Bedilnya penyok. Tidur di tabunan. Kagak sanggup gua. Waduh, rumah gua siapa yang ngerapi bangunan doangan. Iya, gua sebek-sebek nih sama gua nih rumah nih. Mendadak. Kata dia mah gua lagi enak kali. Gua kalau lagi enak, enak. Kalau lagi nggak enak, nggak enak. Nggak boleh ngeliat nasi mateng, mendadak gua. Iya. Nih si Jono yang dibilang jago kedot ada rot dot. Nih ada duanya gua, Dok. Iya. Ujung Kulon. Kulon. Jago. Ya, oh. Sujono. Iya. Ujung Kulon. Ujung Kulon. Kampung belakang ya. Saya kampung belakang. Menjada angguran kesempat. Mulai kini hari 90 kawan kiri kenapa lagu-lagunya M. Ambak-ambakan amat itu musik itu. Sialan doangan. Iya. Kata dia mah gua enak kali. Jago. Mendadak. Nah, nih. Gua ini hari tunggu siapa yang sampai. Jadi beginilah, ini rumah kawan gua. Coba lu ketok pintunya. Orangnya keluar, lu tahu kan? Beri, gua tunggu gua. Maju lu. Ahri mana, Pak? Ahri. Berarti dia lagi sholat. Siapa yang bawa gua? Tuh pintunya. Lawan rumah orang pintunya di belakang sono. Ayo gua. Berapa? Udah mati. Iya, Satu dua sayangi saya Sayangi saya sini di mana. Sayangi saya sini di mana. Hati lagi bingung karena diguna, hati bingung karena diguna, diguna ada sama. Tolong. Kencing di belakang kek. Duh, gua kagak ngechat. Ya. Si bola mulai main api sama gua nih. Iya. Udah di situ. Biar gua ngadepin. Jago dari Sabang sampai Merauke. Anak simpang tiga cuma satu. Kentut. Oke, yang dua. Bang. Sayangi saya Kalau janji jangan dipikir, kalau janji jangan dipikir. Burung tepuk pastinya, burung tepuk. Dari Tanjung saya ke Benteng, sayangi saya Sukabumi dua alas. Dari Tanjung Hari ini hari. Lu nyanjang kambing di situ, Dok. Hah? Nyanjang kambing. Nih, tukang kerobong nih. Kambingnya tuh. Buset, sial lu. Gua jalan sampai ke Sarimpat. Gua lari ke sono. Gua kata di mana di jalan. Tolol. Makasih ya. Eh. Kemana, kemana? Tol. Lu sampai. Iya. Sama siapa lu? Sendiri. Si Bolang kemana si Bolang? Bolang berkhianat. Bolang berkhianat? Iya. Apa kata dia? Gua kagak mau. Ngikut lu. Oh, dia kagak mau ikut gua. Gua ajar si Bolang. Nggak ada. Dia kata kagak pimpinan badannya kayak babi cemplung. Kata begitu, Bang. Iya. Kata si Bolang. Kata si Bolang. Gua dikata-katain. Kata-katain. Iya. Iya, dia belum tahu. Dia belum tahu. Iya. Eh. Ya itu siapa itu? Lu di situ. Ayo masuk. Ya. Langkah-langkah. Masuk duluan. Kemari, Bolang. Wah. Ya Bang. Sehat lo? Alhamdulillah Bang. Katanya lu kagak mau bergabung lagi sama gua. Siapa yang bilang Bang? Si Botol. Oh, si Botol bilang gua itu Bang. Ada apa? Kurang ajar lu. Woi. Si Botol emang begitu Bang kalau ngomong. Lu tahu sendiri. Iya Bang. Semenjak dari Covid Betul. sampai sekarang Iya. kagak ada pemasukan di Bentengan kekeringan. Iya Bang. Betul Bang. Iya. Bagaimana nih Bang sekarang? Ini mau gini aja. Iya, bagaimana Bang? Botol antara Bolang. Mana si Botol? Botol. Botol. Iya. Gua nggak bisa mutusin. Ini hari ada saudara gua yang lebih tua. Oh, abang mau jadi saudara. Ayo kita berangkat. Kita berangkat sekarang Bang. Jangan lama. Di balik tangga. Nah, kita berangkat. Banyak sebutannya ujung kulon tempat tinggal. Ingat si Bajang. Hidup menjadi seorang jiwa penyamu. Di mana ada pasar, itu punya si Bajang. Di mana ada apa, itu punya si Bajang. Di mana ada apa namanya? Itu semua punya si Bajang. Ah, ini hari satu ingatan 18 pikir. Sebelum tunggu pandai kawan. Bajang. Iya. Apa ngapa-ngapa ya setan. Cukup, si Bajang punya pendapat. Ini hari tunggu di BTK. Siap, siap. Nih sampai rumah tangannya si Bajang. Ini hari jangan lama. Begitu nonton orang jepret pukul mukanya itu baru anak buah gua. Ayo, gua liatin tenaga lu. Lu banyak gitu. Lu malu-maluin gua ada bulu kelima nih. Bos kambing. Ayo, gua liatin tenaga lu. Bayaran goceng mana? Orangnya nggak ada. Ya. Anak baru ya. Bola, lu jangan mundur. Tetap di tempat. Hancurkan Majapahit. Woi, hancurkan. Acel HP-nya sini aja nggak kali hilang. Masalah gua nggak. Orangnya mau diajak dulu. Ajak aja kalau mau ajak. Mati, kemana? Wah, kita ajarin. Dia udah matiin dua-duanya nggak apa-apa. Kurang-kurangin panjang. Ya. Hancurkan dia, hancurkan. Iya. dua-duanya. Ya. Ya muter ini ya tadi ya. Liatin. Belain Ayo hadapin. Hancurkan Majapahit. Lu, air nggak bener air. Lu gua kena batu Cina. Apa dipeletak? Air ini berapa? Hei Ujo, Gua pikir gua sudah mati, ay. Hah? Gua bilang kau jangan BTM, BTM mampus lah kau. Jadi ini. Bang, Hah? Lu jangan ngadepin gua dulu. Emang anak gua dulu lu hadepin. Mana dia? Eh, Kais! Kais! Siang doangan. Weh, ini manja encang encing cucu wah 2024 gua gak kepake masih jadi mahjong. Sial. Pinter ngeloco. Lucu. Yang lucu. Nih, 5 tahun lagi gua dipasung nih. Iya. Cucu gua udah bisa sial. Enggak. Gua kata gua yang nerusin, dia yang nerusin begini. Hei! Ada sini. Sini. Ngomong. Hei. Apa? Lu ngomong. Ngomong tenang aja. Pais, kamu. Bang, bang tenang aja, pas takut. Lu kenalin nama lu siapa? Pais, Asal usul lu dari mana? Pasar, Pasar mana? kayu. Anak buah Haji Udin rasanya tadi. Udah segini aja udah bisa hidup namparin gua. Apalagi 5 tahun yang lalu besok. Lu ngatur. Pemangis pepaya, penyerangis kuah ketawa. Gua manggis, gua pepaya, paling enak kita meluk janda kata gua. Ada. Tipe anak cucu mudi, dong belum bertamati. Minat buat tipe cetang gede, mikirin bini di segede dengki. Sebutin botak. Tiga lagi udah. Singkong malu, alu kok apa ngadepin ini? Iya. Mana-mana monyet. Punya. Babi. Semuanya kaki. Lu kamu yang ngadepin. Ya. Kalau lu apa kalah, gua kagak bayar. Awas, ya. Ya. Makanya aku yang bertanya-tanya. Kamu tahu Masa namanya si botol? Dan botol. Ya, lu hadapin duluan. Ayo. Gua main gua tinggal ilmu gua. Aduh, dia banyak. Lu ngadepin yang mana? Lu. Hei, ini gua bilangin lu. Main di rumah ade lu. Pimpinan JB. Bayaran gocap tolong lu mati-matian. Hai kawan, tukang parkir yang juru budi. Atuh udah sakit digebukin dia aja. Buset pas kebuka wingnya, yang maju mundur, maju mundur. Ini dia orangnya. Lu berani apa kagak? Awas! Ayo, gua liatin dari belakang. Muter lu. Ayo, gua pengen lihat. Hey. Ayo, aja Malaysia. Lawan, lawan, lawan. Aja Malaysia. Si gua suruh ngadu sama cucu lu. Malah dia joget. Sial. Ayo. Lawan, lawan, lawan. Aja wedi sirah. Makanya gua nggak mau hadapin dia. Ujung-ujungnya jelek, lu. Lu tabok lagi, tabok tolol. Nih lagi gua. Ayo. Ah, kalau begitu aku merasa sakit hati sama ponakan. Ayo, ayo, ayo. Tinggal gendut. Lu denger tuh? Berani lo sama gua lo. Tinggal yang gendut. Berarti kan lu doang. Kalau ini Pak I sampai menang, ini dagingnya banyak. Kita sop. Oke? Lawan toh. Lemeng tinjuan kantong menyan tolong. Ya. Dia. Punya cucu dia nyari mangga. Udah Pak I sini. Ayo hadapin, hadapin. Apaan lu? Cakep bang. Anak siapa ini bang? Ponakan gua. Sialan berantem gelam bahar kagak habis belum orang gua. Sama siapa? Anak siapa? Lu kan kawan gua. Iya. Nih, begini gua cari. Botol. Hadapin. Botol. Hadapin. Hancurkan aja Pak I. Hancurkan. Ini hari gua mau lihat. Bang. Lu kalau bisa duduk di atas ngomong. Ini urusan om. Sehat. Sehat. Kemana aja bang? Ya, pulang ke Medan. Pulang ke Medan. Aku kalau lagi manjang bahasa aku Betawi. Betawi. Sebenarnya aku aslinya Medan. Asli Medan. Jadi gua lah, ada lu ini. Dulu. Udah. Lu muka lu sama bertiga. Lu sama bertiga. Iya. Gua yang lain. Iya. Satunya lagi pesta. Lagi pesta. Iya. Biarin dia pedagang. Entar gua dimanjak. Dulu. Tadi temen gua pada kemana lo? Mana? Oh. Bersatu. Iya, iya. Ada di depan. Buset. Pada moncrot. Jadi kau mau apa botol? Iya, mau ke rumah abang. Ada apa lu ngadu gua? Ya jadi begini bang. Ah. Udah mereka lah. Emang apa? Ya udah. Mereka aja kalah, mereka. Baik, selamat. Apa? Kalau lu banting golok paling nyata musuhnya. Tapi kalau gua Adian apa lumpuh. Gua nggak percaya. Udah, kabar. Bang, woi. Semen gua hilang. Sebenarnya gua lagi ndoja lu. Iya. Bener. Sugiono. Sugiono nama gua. Nah, tahu ini. Nih ponakan lu si Adang Kalan minta cerita beginian. Ini ada apa lu datang ke tempat gua? Oh ini begini. Gua nggak panjang lebar. Lu tahu sendiri sepak terjang kita selama di bentengan. Hujan kehujanan, panas kepanasan. Laksana perahu. Gua lagi terdampar mau tulak patagalannya. Nah, minta pendapat sama saudara yang lebih tua. Betul. Iya. Jadi begini. Gimana gimana? Udah kono. Sugiono. Ada. Gua juga lagi sedang kesusahan. Maksudnya? Kalau ibarat apa gua pagi makan sore juga makan. Oh begitu. Nah, gua dulu ada. Jadi begini. Bagaimana? Kalau kita kepengen sudah di banyak. Iya. Oh, kalau pengen kopi, Rebo malam Kamis, ada perapatan. perapatan. Mana ada orang kaya. Nah, bagian kita. Gimana? Ayo, Kita mati. kapan waktu? Gimana? Ayo, kita berangkat. Gua uji dulu. Oh mau diuji. Iya. Negara hukum. Rampok. Sampai ke masyarakat. Babak belur. Eh, kontol. Botol. Jadi begini. Terima kasih. CPR bersatu sempurna. Gua latih dulu dulu. Latih baru baris. Latih baru dua baris. Kita takutnya ada katip. Takut ada katip. Ada yang berwajib. Iya. Kalau kita udah siap, selamati diri. Ayo. Bola. Ini. Ayo. Lu nungguin aba-aba dari gua ya. Ya, ya. Nah, gua pimpinan lu. Ayo, ayo. Kau denger nggak omonganku? Dengar. Lagi gua komedan berbuat Yap. Gerak. Aduh, ya. Kalau lagi bunting gini ini anak gua kaget gua. Yap. Gerak. Anak gua kaget di dalam perut. Yap, gerak. Tuh kan. Gini, pas gini. Ntar terus jatuh dia. Ingat tuh, yang nyawer itu sebenarnya lagi botol. Botol anaknya tapi duit tuh nggak ada masalah. Kak, lari. Yang benar, yang benar. Iya benar lah. Ayo. Masa ajak kanan lu di sini? Aku menyelamatkan diri. Babi! Ya, gerak. Jalan maju, gerak. Aku belok kiri kanan kau belok. Kaget. Kaget, kaget lu. Jadi begini kau. Lah, duduk. Tadi pimpinan siapa? Lah, berbaris-baris udah. Nggak ada. Baterainya habis. Ayo. Sekarang begini anak-anak. Lu latih berbaris. Udah. Iya. Kita ada yang berwani. Iya. Kita udah siap. Maksud lo? Jadi sekarang begini. Bagaimana? Kita jangan tunggu lama. Kapan waktu? Di benteng. Ayo. Kita cari orang kaya. Ayo. Ya, konde yang tersebut serang Banten tumpah darahnya. Hidup 6 tahun menjadi seorang keamanan di rumah saudagar kaya. Ah, baik dari sebelum tengok saya punya majikan. Ir pendapat sebagai manusia. Cukup kiranya tidak kurang sesuatu apa-apa. Ah, baik dari sebelum tengok saya punya majikan. Tampar mandor sebagai manusia. Dok. Masih niup aja, Dok. Lama nih komandor udah lama. Iya, saya jangan niup orang aja, Dok. Wah, takut kembung. Iya. Ya, si Gongkar sebutannya ujung kolon rumah tangganya. Mengingat si Gongkar malam ini bukan jadi seorang jiwa penyamun, tapi menjadi seorang keamanan, Dok, malam ini gua. Iya. Iya, bongkar, bongkar. Ya, menjadi seorang keamanan dikatakan enteng-enteng. Enteng-entengnya, ah, terima gaji tiap bulannya kecapret, kecapret, begitu, Dok. Beratnya? Iya, berat. Beratnya, ah, datangnya tamu tengah malam. Baik nih hari, sebelum tunggu centengnya, ah, si Mandor kiri pendapat bagaimana jadi. itu dok. Jadi keamanan berat dok. Bener. Ibarat kembang ini baru kembangnya ketemu lawan gua kasih kongkolnya dok. Nah, ini. Ah cukup, bongkar nggak ada yang kurang. Tunggu keamanan bagaimana jadinya. Assalamualaikum. Bang mana? Oh. Keluar, Bang. Mundur. Mundur. Wande, ini anak bacokin apa lo bacokin ya anak nih. Udah kagak bisa. Pakai bangku apa nih anak otaknya dikit. Mau jadi majong, yang makanya dipakai lagi tukang pikul nih. Patokin angguran. Gaji mau dipotong goceng nggak gerutu. Ya ada. Bang Adel, Eh iya, lupa sama saya. Siapa? Konde bang. Konde. Iya. Konde, Iya. Mengingat kita menjadi seorang keamanan Betul. di rumah juragannya Alija. Iya. Hah? Lu kan tahu sendiri. Iya. Yang namanya daerah seberang, Konde, masih banyak binatang buas. Bener bang. Orang buas. Bener. Kita cuti seminggu 2 minggu nyatanya sebulan belum sampai di rumah tangga ini. Ya karena ada urusan Bang Ondor. Ah, nanti apa kata Kak Ali Jaya? Iya. Kita sangkanya makan gaji buta. Gaji buta bagaimana? Kan kita kerja bagus. Takutnya. Ah, Makanya kita atur siasat. betul. Sebelum juragan punya pikiran jelek, Hah? lu jangan lama di rumah tangga gua. Kita berangkat. Ayo berangkat ke rumah tangga. Sekarang. Sekarang. Ayo Bang Ondor. Ayo. Nyeri. kali itu. Orang mau jatuh aja nyeri terus. Lu mikir sih. Geblek kali. Ah, makan apa aja lu lagi? Banyak pada waduh, pada merem kali. Siapa lagi nih tukang gampang ini? Buset, kayak kenal gua nih, Dok. Si Menyan. Si Menyan. Waduh, itu tukang gendang bener. Siapa lagi tukang gendang itu? Itu Ih, Amdan ATT. Oh, Amdan ATT. Ini si ini lagi reputasi dulu. Nah, banyak pada gila semua. Itu tukang beresek siap. Itu lagi ribut nasi mulu. Ketahuan gua kesini juga papat pengakaruan. Itu siapa tukang gendang tuh? Itu Hamdan ATT. Wah, Hamdan ATT di mana bapaknya Hamdan ATT tolol. Tukang gendang namanya. Kalau bapaknya mah Hamdan DDT. Oh, Hamdan DDT. Waduh, jadi apa masalah? Bapak-bapak, ibu-ibu, topeng monyet baru dimulai. Dia bisa ngatakan monyet. Bodoh. Dari Bapak Jali. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Ah. Iya. Di pasar Bakong. Dia emang gua monyet. Dari Om Idris yang punya sempurna. Manusia nggak ada yang sempurna selain rokok. Iya. Iya Dok, kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Nggak apa-apa. Kata gua banyak ya ini. Tuh, waduh. Oh, kita ucapin juga tuh dasar banyak saudara ya Dok, banyak teman. Apa aja yang ngasih gua ambil pokoknya mah. Lu jangan ngerokok ya. Nih rokok tuh, lu lihat tuh merusak jantung. Wah ilah. Udah. Waduh, Mau pindah. Nih lihat no merek gulali merek ada ini lagi makan dulu lah. Datang ke sini aja gua keder nyakin makan dulu. Waalaikumsalam. Aduh iya. Ini kulit tape. Ah, masa ya uli pinjem ngomong aja minta setan deh anak anda anak tete yang lagunya termiskin di dunia. Enggak ada. Ah, makan tidak ada lu. Kiri makan dulu lah, ntar bapak hajat no nyediain makanan buat lu no, udah dibungkusin. Itu mau pindah kontrakan apa? Ah, apanya? Itu mau bantal guling. Ih, banyak PAD begini sama bantal guling. Ini namanya apa Dok? Harum manis. Iya. Rokok punya korek. Ngerokok? Kagak. Nggak punya. Iya, terima kasih. Iya. Ini namanya merampok secara halus. Tadi tape gua dipinjam. Ini minta rokok nanyain korek yang gua kagak punya, rokok gua hilang. Anak gua kenapa lu bayar? Mana lagi? Waduh, banyak PA. semua. Atau hilang, rokok hilang. Sampai ke rumah-rumahnya sih hilang. Dia hilang. Ayo udah kayak jablay gua. Mati gua, Dok. La ilaha illallah. Iya. Terima kasih ya, Dok. Bos-bos Andre yang telah ngasih duit ya, Dok ya. Juga Bapak Ali ya, yang punya PKLB. Bapak Ali ngasih gua 50.000. Siapa? Bapak Haji Ali. Iya. Iya, Bapak Haji Ali Yang punya yang punya PKLB. siapa? Bapak Haji Ali. Oh iya, Pala E ya. Ini palai, ini palaun. Botak budak lo. Haji kan? Iya Pak Haji. Haji apa? Pak Haji Ali. Tuh. Apa? Haji Ali kan? Iya Pak Haji Ali. Lu bilang Pala E. Palai dari mana? Pak Haji Ali botak. Emang gua ngomong apa? Tuh, kan gua ngomong Pak Haji Ali, kata lu palai. Siapa? Itu tadi barusan Siapa? Pak Haji Ali, Gua bilang apa? Pak Palai. Yang bilang siapa? Yang bilang gua. Ya. Pendari lu sial. Hei, banyak geblak mau otot lagi nggak bakal gua bagi bangsa. Gua kasihan lu. Ah, itu lagi bapak dulu. Ini si torek gua cakar mati lu. Misalnya kalau. Iya monyet. Nih Jadi dong, lu dikasih rokok, gua dikasih rokok, hilang rokoknya. hilang sama Bang Idris tuh sama tukang teh keang. Eh, jangan nyalain Yang orang. begitu tuh. Ah, itu mana dia udah hilang? Jadi lu kan bisa rokok. Nggak ngisep rokok gua dong. Kasihan sama lu. Gua Iya, bagi rokok lu. pasti gua dibagi rokok. Sip. Sip. Sempurna ini mah punya gua tolol. Pan pindah dari lu Punya lu berapa bungkus? 2 bungkus, Itu gua kasih lu berapa? 1. Tuh lain, 1 sama 2 lain. Iya bener juga ya. 1 sama 2 lain. Nanti iya lain botak. Ih, banyak geblak. Dasar temen dasar bangsat lu. Anjing. Babi. Gajah. Sial. Ojek. Botak. Ih, botakar mati lu. Apalagi lu. Gua kemarin ya, begitu ngerokok, begitu ngerokok, kena hujan, mati, mati, kata lu, iya, urusan lu. Ya, mau dilelang lagi, gua hilang lagi aja rokok gua. Itu mah tetangga lu aja yang mau mati tolol, gua bilang sama gua. Lu lurusin gua bilang. Makan lagi mati sama lu. Iya kepo orangnya mah, pengen ngikutin tukang keset. Lu nggak boleh ngomong, ini nggak ada sampai kepo. Siapa tadi? Oh, itu Iya. temen gua dok. Kayak kompo ya. Ini kayak bombo ini gimana lu? Nih, ya dok kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Iya benar. Yang telah ngasih rokok sama duit, Benar. terutama Bapak Haji Ali banyak-banyak terima kasih Pak Haji. Iya. Semoga rezekinya bertambah. Yang punya PLKB. Yang punya PLKB emang gua majir. PKLB. Tahu PKLB? Pukul beduk. Dipukul beduk, dipukul botak. Bobo makanya jangan mau punya mantu tukang suling mah rada geblak. Dia mah begini-begini juga sama lubang mah buset, sewot. Lubang 7 ditekep semua sama dia. Disisain satu ditutup. Tata titit, tata titit. Ini titit lu nih, yang kita mau tutup. Nggak ada botol mulut tolol. Kita ucapin deh ya. Nih gede nih. Itu tolol anak gua itu Ada tolol. pepatah. Ada pepatah mengatakan. Layangan putus benangnya panjang. Iya, layangan Orang kurus. Layangannya panjang. Layangan putus benangnya panjang. Atau ya orang Orang kurus kurus benang. panjang. Iya benangnya panjang. Udah dah, ribet dah. Si Dodo. Nih dok. Sebetulnya mainnya hari gua lagi senang dok. Senangnya gua ikut majikan gua Bapak Lijaya orang kaya. Ikut kemana? Gua lagi kerja. Oh kerja. Gua kerja sama Bapak Lijaya. Pak Lijaya? Iya dok. Oh, Pak Lijaya kenal lu dok? Iya. Iya orang jadah kenal dok. Enggak. Udah aja. Gua belum tahu Pak Lijaya mana. Nah, tuh dia tahu lu ketawa. Emang nggak boleh? Itu bukan nggak boleh, gua aja bingung. Bingung kalau bikin kuburan. Oh iya. Keluarnya jalan mana kalau bikin lingkaran tuh. Oh itu mah kayak orang pikun gua jadinya. Nih dok, Lu kerja gua kerja sama Bapak Ali Jaya. Ali ya? Iya. Nih Pak Ali Jaya dok. Ali. Ya Pak Ali nih. Walaupun orang kaya. Ali itu. Ya Pak Ali nih. Dia orang yang gak sombong. Ali. Ya Pak Ali Jaya. Walaupun gua pembantu. Ya Pak Ali nih. Ya Pak Ali nih. Apapun keinginan gua. Ya Pak Ali. Ya sama Pak Ali nih. Pasti dikasih. Pak Ali. Ya Pak Ali. Tapi kalau gua pikir-pikir. Pak Ali tuh. Nih Pak Ali nih. Walaupun dia begitu. Ali. Nih Pak Botak nih. Pak Ali Jaya botak ya. Ini yang botak mah pala lu nih. Otak-otak di dalam piring. Pantat-botak. Pantat lu coba. Itu jenggot sih. Sial. Gua kerja udah lama dok. Iya. Gua kerja 25 tahun. Pak Ali ya. 5 pali. Kerjaan gua banyak dok. Ya Pak Ali nih. Ini sama Pak Ali nih. Apapun yang dia perintahkan, Gitu. ya Pak Ali nih, pasti gua turutin. Pak Ali? Ya Pak Ali. Begitu juga gua dok. Pak Ali tuh. Nih Pak Botak nih. Ali, Pak Ali. Kerja Pak Ali Jaya. Iya sama Pak Ali Jaya dok. Nih dok. Itu Pak Ali Jaya. Ini bukan telunjuk gua tolol. Pak Ali Jaya. Apa? Pak Ali Jaya itu. Bukan tolol itu mah kurang imunisasi. Storek. Gua kerjaan banyak dok. Banyak ya. Iya, sebenarnya mah gua kerja bertiga. Bagi-bagi dong kalau banyak. Banyak bagi-bagi mata lu soek orang kerja Iya berdua. banyak kerjaannya. Maksudnya bertumpuk, bertumpuk. Dikerjain. Iya, dikerjain. Nih gua kerja di sini dok. Gua bawa orang dari Rangkas Bitung ke sini buat bantuin gua. Lu salah sih. Salahnya apa dok? Kalau lu mau kerja mah tadinya lu ngebel gua dulu, lu bilang sama gua. Ah. Soal kerjaan mah banyak sama gua. Ini lu banyak dulu dok. Dia kerjanya enteng lagi. Oh apa itu dok? Kalau lu keluarin barang doang. Oh ngeluarin barang. Iya. Oh di pabrik dok. Ya pokoknya di mana kek? Oh begitu. Iya. Ngeluarin barang doang. Kalau ada bos datang lu ngeluarin barang. Oh, kalau bos datang gua ngeluarin barang. Kalau ada pembantu bos datang lu ngeluarin barang. Ada pembantu bos, gua ngeluarin barang. Ya. Ada bini bos lu ngeluarin barang. Ngeluarin barang. Ada anjing bos lu ngeluarin barang. Ya kalau mending kalau barang gua bangun, kalau gua barang gua mati. Ini barang apanya botak? Barang yang bagus. Oh barang itu kali ya. Masa iya asal ada bini bos gua nongtot barang. Ada bos nongtot barang. Ini kalau barang gua, ya udah botak kan. Ribet. Nih gua mau manggil temen gua dok. Gua bawa dari Serang dok. Belum ditanya sama gua dok. Si Inem kenal dok. Siapa? Si Inem. Laki perempuan. Perempuan. Udah orangnya mah cakep dong. Bodinya gede. Buset gua. Bodinya dok mantap. Gua rasa itu kalau keluar tuh anak tuh pantatnya dok. Kalau berbunyi kentutnya beda. Pasti yang gede begitu mah kentutnya ngebas dok. Pus. Ya. kecil, kentutnya juga melau. Tit. Kalau yang gede mah masuk air, bunyinya juga buset tau kayak motor but. Brok, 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 brok. Kalau yang kecil, Kayak yang kecil mah tit, kalau masuk air, tit, tit. Soe. iya. Gua mau panggil si Inem dah lah. Panggal lah. Ini panggal nih gangsing. Panggil, panggil. Iya. Inem, dia mah orangnya yang nggak banyak omong, tersenyum. Asik. Iya, senyumnya membawa luka. Iya. Nam, mana nih anaknya? Barang lu ketinggian. Ya, pemilik. Iya. Iya. Ada korek. Gua kayak orang ngeblak dia mukul gua mukul. Kata dia mau takbiran kali. Gitu. Temen gua dari rumahnya gua ajak nggak ada belum ada ngomong senyumnya membawa luka. Namanya siapa? Bilang kau melihat ikan di dalam kolam. Kata gua mah tukang kenang, gua bilang gak boleh gua nyelangah. Oh, ini lagu apa ini bukan ikan dalam kolam ini. Kita Namanya siapa? si Inem dok. Oh, iya. Boleh. Hai. How are you? Iya, iya, senyumnya rencana. Senyum. Iya. Hai. Asik. Pulang nggak perkosa kan? Tiga kali hai, tiga kali senyum. Lu mau ngapain? Hah? Lu mau perkosa? Enggak. Tapi Renu mau ikutan sih lah. Gua mau kebagian tolol. Hai. Asik. Ada. Bercanda. Ini segitu bercanda apa nggak dongkok gua ke situ. Senangnya mah mati gua dikerkep. Murah senyum ya. Iya. Panon halus, irung halus, bibir halus. Dalamnya sangat ini kena gua. Apa, apa, apa. Mau menarik, cepet ya mas Lau. Tuh gua ngambilnya bingung. Tahu lu gua kemparin. Asik. Senyum. Kamu nggak nanya. Aku bertanya-tanya. Iya. Gua penyihir sih kalau. Dari mana lu? Asik. Bang. Ya. Dari mana lu? Bang. Lihat gua sawan. Coba tuh mic-nya kayak salah ini. Dari mana katakan padaku? Salah bawa orang gua. Aduh ini mah kakinya konslet. Ini bukan mic ini mah dianya yang konslet. Waduh. Kata, aduh salah bawa gua dok. Body bagus, Bahino. Muka cakep. Sayang konslet. Ngeri gua yang begini. Dia mah kemarin ketabrak kucing juga. Wow. Dari mana? Perasaan sebang gua. Kenapa nyampe sini gua bau? Pacar gua bau. Iya nggak ada. Kenapa gua salah bawa tolol? Ngapain lu? Bau. Ya. Bau melulu dari tadi. Ini yang begini dia jangan diajak makan apa-apa ini. Dia mau bau. Iya bau. Makan bakso bau. Nasi goreng bau. Ini bisa digamparin tukang tanah yang begini. Lu kesini naik apa lu? Iya. Ya. Motor bau. Motor komplet motornya. Nah. Nah. Pitona lagi aja. Iya di gang lu, di gang katanya begitu. Apanya lu? Ah, tidak perlu gua bonceng. Cuma nggak ngerti botak. Tiba dia lewat gang situ, di Ah, gang iya, lu lewat situ. begitu. Lu. Oh, maksud dia bukannya ada, bukan tolol. Lewat situ gajoganya banyak begitu gua rem. Wow. Saya rem, wow, begitu rem gajoganya tiga kali. Wow. Gajlukannya banyak. Banyak dong. Makanya lu begitu. Ya udah berisik lah, gua tangkap mati. Malu-maluin gua. Gua bawa jauh-jauh. Enggak, ini bukan bau gerah, tolol gerah. Mendidih darah gua jadinya. Oh, Pak Hajat kan. Apa begini-begini? Udah makan? Bau. Atuh bagaimana mau dikasih makan semua bau? Bau dia pengen makan ular kobra. Oh. Iya. Iya tahu gua. Pengen makan ayam. Iya, ayam. Ribet amat orang ngatur rendang dah. Iya, bau terus gua sodok bau lagi. Kiri bau, kanan bau, tengah-tengah mati nunggu. Bukan gua begini nah tukang suling PA. Saya naik motor bau-bau. Udah sana kalau pengen makan mah. Nah. Aduh ya kasihan orang tadinya sebelum naik motor sama gua dia jalan kaki. Iya. Tuh kata dia ininya kecil ininya gede. Iya betul. Tuh, kalau gede semua namanya biri-biri goblong. Jadi lapar. Kasihan Len. Belum makan. Pak Hajat. Oh pengen di sayur Pak Hajat nyanyi. Ngambil nadanya bingung. Apa ini? Sawer kagak digebledogin orang. Aku nyanyi yang benar yang zaman sekarang aku mau jangan Tuh, abang no. Iya mau nyawer. Samperin goyang. Iya, lagunya apa? Jangan bau-bau lu. Asik. Enak kagak perut gua sakit tolol. Kalau anak lu melotot aja. Si goblok. Tuh dari bapak. Iya. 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 Waduh. Anak lu tolol. Kenapa jadi ganggu semua ini? Anak gua tuh turun-turunan aja. Ih, udah sana makan ke belakang lah. Beresin di belakang. Ucapin. Iya, bau terus, iya. Iya, ribet lama-lama gua setrum mati. Jangan masukin ke tete, duit rasa tete. Ya. Ya, bukan makan ini, makanya keran darah gua. Ya, baik, ya, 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 Makan. Mau. Makan. Iya, beli, ya, beli, ya. Ya, malah-malah lu makan ya. Ya. Tahu baik, tahu. Ya, nah, ya. Makan. Orang kagak pengen makan doang. Nih satu lagi dah temen gua. Bau. Enggak, ini mah nggak bau. Ini mah kayak babi bengkak ini. Tahu mana kali itu si Acel itu apa tuh? Hai. Ayo. Waduh, kayak gua Naruto. Waduh, ini anak kecil amat. Dari mana lu? Apa lu nanya-nanya gua? Udah makan juga sama gua. Kayak negeri baru netes. Dari mana? Siapa? Lu Kapan? dibujak di mana? Lu dari mana? Katanya lu pengen ikut gua kerja. Apanya? Wah, kayaknya main di bus nih. Lu katanya pengen ikut sama gua kerja. Kamu mau ikut sama saya? Iya dah begitu. Oke. Oke. Iya dong, Pak. Oke jadinya dong. Pak Oke tahu gua enggak? Bagi dua. Tenang. Ntar lu ujungnya gua palanya ya. Oke. Oke. Siap. Kayak Naruto nih anak ini. Ini anak kalau jatuh di tempat belundungan kencang muter bang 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 bang, bang. Emang kamu siapa? Kamu nanya. Nggak bertanya-tanya? Ya tuh jangan nanya. Aku juga nggak nanya-nanya. Nama kamu siapa? Nama aku? Iya. Orang sini udah pada kenal. Siapa sih nama kamu? Monyet. Betul. Nama kamu siapa? Nama saya Iya. Bule. Apanya yang bule? Giginya. Lu rewel, nih anak gua cakar kempes lu. Yang suka nyaker apa sih? Iya monyet. Cakep. Iya. Oke. Oke. Nih ngomong-ngomong sekarang, Iya. kita kan lagi kerja. Betul. Katanya kepengen lu kemarin mau jadi artis jadi. Artis tendemit. Mau teman jadi setan lu. Yang di Indosair. Indosair. Yang nggak kayak gimana Indosair? Itu yang ada ikan terbang. Namanya Indosiar, bukan Indosair. Yang bisa nyanyi? Nyanyi. Iya. Bejago. Lagu yang lagi spiral. Bukan spiral, ini PLKB. Itu yang kayak orang-orang. Viral. Kalau bukan dia, kalau bukan teman gua telan nih. Biasa aja dong, jangan tersemosi. Bukan termosi gua nih, es termos. Aduh, orangnya mah. Lagunya runtah. Tahu lagu runtah? Tuh, kayak gua tadi tahu lagu runtah. Lagu runtah. Bisa. Wah, jago. Coba Iringin musiknya dulu, lagu runtah. minta ke sono. Ayo, lagu runtah. Nih. Bo, lagu runtah nih. Nih, siapa ini Pak Haji? Pak Haji, ngapain Pak Haji? Asik. Bekas ST itu yang namanya runtah. Bekas ST namanya juga si runtah. Yang ada gua namanya itu runtah. Bekas Iki Jeki namanya juga si runtah. Bekas teh botol namanya juga si runtah. Bekas teh susu namanya juga si runtah. Yang di depan juga namanya juga runtah. Bekas sabun cuci namanya juga si runtah. Bekas rinso juga namanya runtah. Ini lo mau nyanyi apa ngitungin bekas makanan? Emang bekas ciki runtah bukan? Runtah tuh nggak habis-habis. Ya nggak salah. Emang yang namanya runtah apa? Itu yang bekas makanan. Iya runtah kan? Atau iya? Terus saya salah nggak? Pintaran dia sama gua. Yeay. Nggak tahu dia. Itu namanya runtah. Kalau gua mau Bang Suke yang lagu duel Sumang. Yang bagaimana? Yang panon halus bibir halus irung halus. Oh itu. Nah cakep tuh. Nah, Tahu. Kata belanja laku. Lagi disawer. Ajo jing, mari mari ajo jing. Ajo jing, ayo kita ajo jing. Ajo jing, ayo kita ajo jing. Ajo jing, kita ajo jing. Alo alo assassin. Assassin alo alo assassin. Assassin alo alo assassin. Assassin alo alo assassin. Oh iya. Assassin enak enak assassin. Udah belum? Lu kayak babi nyari umpan. Eh, udah belum? Lu ngomong sana. Siapa sih? Lu dibilangin matanya pelatat peletet. Peletet. Pelatot. Ih, Emang orang cacingan peletet. Siapa ini? Kalau diomelin dibolak-balik. Kalau nggak dibalikin mah nih, pantatnya tutup sebelah. Kalau diomelin itu diam. Mama, mama, mama. Tadi dia diam. ini. Kalau diomelin itu jangan ngebolak-balik. Jangan dibolak-balik lu, kalau balik tutup sebelah nggak ang sebelah. Emang mama di sini ngapain aja? Aduh lu, Bu, saya mau nanya. Pak. Iya. Ini pantat asli apa bohongan? Kenceng. Enggak, pantat lu kenceng, kenapa pantat gua kagak? Udah itu cocok. Angka 1 apa angka 0? Mama! Mama aja di sini malah ketawa-ketawa. Saya nggak ketawa, saya hanya ngejemur gigi. Saya tuh mau makan. Kan udah saya siapin salad. Saya itu pengen makan mie sodomi. Buset. Iya pengen makan mie. Disodomi. Enak. Itu yang kayak di iklan. Ngeres aja, bukan mie sodomi, mie sotomi. Nggak ada mie sotomi mah udah habis. Nah, adanya mie. Sodomi. Mama, Ah, saya tuh pengen makan. tenang, juragan udah saya siapin no salon apa Saya belakang. pengen makan player chicken. Ih, mana yang player dia? Jangan. Udah hilang. Oh, jangan ngomong begitu, kalau ngomong begitu punya saya nung nung. Emang masih bangun. Emang saya salah ngomong. Itu salah, bukan player. Bukan plan. Ini lagi jelasin jelasin. Chicken yang diteriguin dimakannya melar, bukan player dia, bukan. Bukan bukan. Jadi saya salah. Salah juragan. Mama, Iya. saya kan sekolah. Saya capek jalan. Atau emang nggak naik motor? Atau sekarang mau banyak zaman sekarang. Saya itu kalau melihat usaha-usaha saya capek. Maunya juragan naik apa? Saya pengen naik motor sengkopi. Atau daripada naik motor songkopi, naik motor songkolun. Itu yang motor pantatnya nempel itu. Songkopi. Salah mulu. Ini dia punya lu kemarin. Mama, saya mah kaya, bebas mau ngomong juga apa juga. Atau bebas juga nih kuping gua yang mentah. Orang songkopi dia songkopi. Ini motor lu kemarin yang setengah panjang motor apa memek apa? Salah. No, motor yang pantatnya gede udah dibeliin. Motor galon. Motor galon. Yang pantatnya gede. Maksud gua apa? PCX. CPX. Itu yang pantatnya gede. Itu pantatnya gede mau mana? Ini lagi ini. Saya mah salah mulu. Itu bukan salah bu. Mang, Iya. tahu nggak? Usaha saya banyak di mana-mana. Saya tahu bu. Saya mah jadi kaya, tahu nggak? Saya juga tahu usaha dia banyak di mana-mana. Banyak. Oh, di depan usaha dia dari sini sampai sana usaha dia semua. Oh, Ya, tapi dia nggak pernah mampir lewat terus. Emang mama kagak tahu? Iya. Itu di belakang tanah siapa? Di belakang tanah siapa? Tanah siapa emang? Tanah siapa? Ini, coba nih yang di pinggir tanah siapa coba nih? Tanah siapa ini? Coba tanyain Coba tanah tanya siapa? Tanya siapa? Tanya siapa? Bang, tanah siapa bang? Ih, bukan. Bukan. Apanya lu? Tahu. Ya kan saya bilang tanyain itu tanah siapa. Ibu kan nggak ngaku nih tanyain Saya tanya kan siapa. kagak mau ngaku. Eh, tanah siapa? Ih, lu geblek nggak gini? Gede-gede otaknya encer. Emang Nah, kalau pembantu mah emang kagak ada yang cakep. Atau kalau kita cakep mah mending jadi bintang film. Oh. Kalau diomelin, Tuh habis nih ngomongnya yang apa? Sekali pembantu cakep. Nih dia nih kayak begitu. itu jangan ketawa aja. Saya nggak ketawa ngejemur kayak gini kalau dia bibirnya musah. Ini dia gini-gini juga nyonya. Lulusan SAG. Lulusan SAG. SAG. Oh yang sekolahnya sampai kuliah. SAG. Yang Apaan tuh? sekolahnya sampai kuliah. Sarjana alam goib. Emang udah mati. Mama, Iya. itu lantai udah dilap belum? Nih kerjaan lu nih. Mana lantai? Itu. Orang kayak matanya budeg. Di orang kayak matanya budak bukan budak, matanya men. Men. Yang kayak Itu orang-orang. jendela ya Allah. Nah, silakan badan sama lu ini sama-sama. Sebenarnya mah. Papi, papi, masa mami dikatain. Papi, mami keluar nggak ada yang pakai sandal. Papi, mami dikatain sama Bang Bule. Makanya kalau nyari pembantu jangan di Ragunan nih. Yang satu kayak monyet, yang satu kayak babi. Papi, Nggak nyadar diri ya. Langsing. Kita turunan binatang kalau gitu. laki gua gini-gini juga ganteng. Ganteng tuh. Gantengnya segini-gininya nggak ada lagi. Mending gua jelek juga di mana-mana. Oh, Jangan ketawa juragan. Kenapa ngeliat muka saya ketawa? Emang muka saya pernah Orang kaya bebas. bebas gua pekal. Tahu deh, nggak jelasnya. Orang susah nggak boleh takwa. Apa dia bilang? Mendang orang kaya disangkanya gampang ketawa. Nah, Papi, Iya, Mami. pengen makan papi. Mau makan? Pengen makan Holland Bakery. Apa? Dia pengen makan Holland Bakery. Nggak jelas deh ah. Biasa aja kayak bos yang di depan Holland Bakery. Oh, ih, nggak jelas. Makan yang buat Ih, ah, apa sih? Mending makan keripik babi. Ngomongin babi mulu lahirnya di cangklong ya anak. Papi, Hoi, gak boleh ketawa sih. Pembantu mobilnya kayak di Ragunan bener. Yang satu kayak monyet, yang satu kayak babi. Spion mobil kita kan nggak ada sebelah. Eh, pakai kupingnya bule, pakai kupingnya bule. Lele kuping taruh mobil. Buset, kuping gua mah taruh di mobil. Aku pengen tahu gua taruh di mobil aja mobil sama gua. Cakep. Waktu buset, kuping lu disangka atas spion, tak kepatal orang. Tuh pegang aja kalau begini terbang. Gila juragan nggak tahu. Tadi nyuruh megang, giliran kita pegang malah. Ini juragan. Ada megangnya ditarik begitu. Ya. Malu. Iya papi. Waduh tadi mama sekarang malu. Suka-suka gua orang kaya. Bodoh los lah nyeblur kayak lo emang orang kaya nyebur kayak gua tolongin kagak gua mah. Tuh badan gua kayak pelampung. Lu mah pembantu di sini. Gak usah banyak omong. Lu kan gue yang gaji. Benar, kalau malam ini dia benar. Dia yang gaji. Iya betul. Lah, gue mah di sini jadi orang kaya. Iya. Lu kerja di sini gue gaji. Benar. Ya soal dia lenong dia kayak dia ngegaji. Ini udah, jangan pada berantem aja, jangan pada bersisik-bersisik aja, malu sama tuan rumah. Jangan bersisik emangnya. Malam bersisik Emang aja. ini emang gua ular. Ini ngomong-ngomong keamanan kemana ini keamanan? Iya. Centeng sama mandor. Lagi Banyak tugas dia. iya lagi banyak kondangan no di Giliran kampung. gaji kurang goceng aja marah. Oh, Bang. Ayo. Bang, siapa bang? Abang siapa? Oh, oke. Tukang genteng Iya pulang. Eh, sama tukang es cendol. Siapa yang mesen? pulang sono. Eh, pulang. Mohon maaf bang, kagak mesen genteng sama es cendol. Saya nggak mau mesen. Iya ya. Amanan, genteng, mandor. Oh, keamanan, keamanan kampung. Oh, minta kasih ceban. Oke. Ya. Nih bang, lewat dulu. Keamanan kan? Lewat dulu. Oh, majikan datang katanya. Lah, majikan. Apa ini? Lu nanyanya gimana? Tanya. Pak Kondor. Onde. Iya. Ente kamu mandor. Iya, Pak tentang sama Pak Mandor. Iya. Geblek di mana nih? Net, Monyet kan? Itu lagi curagannya tetet dulu. Siapa ada di luar? Ada keamanan. Suruh masak. Disuruh masak bagian saya. Mama, itu centeng kemasukan. Oh, centeng kemasukan, lu pencet aja. Iya, Waalaikumsalam. Teng, Pak Centeng, kemana aja? Don, Janji 1 bulan, udah 3 bulan. Emang mentang-mentang binatang mah diliwatin. Jadi begini, silakan. Ya, Teng. Mohon maaf sebelumnya. Ya, memang saya janji seminggu, sebulan belum datang. Karena mau nyunatin anak saya. Jadi Centeng mau nyunatin anak. Ya, kemarin jadi langsung nyunatin anak, naik. Nyunatin anak. Jadi datang ke sini itu udah rapi nyunatin anak. Betul. Mandor. Jadi begini majikan, Ya. Keterlambatan saya ke rumah tangganya majikan. Benar. Bukan berarti saya menjadi seorang keamanan bukan tanggung jawab. Ya. Tapi di kampung lagi banyak urusan majikan. Lagi banyak urusan. Yang namanya lagi musim pesta. Iya, mohon diampuni. Iya. Majikan, Ya. Apakah sekiranya saya tinggal rumah majikan barang ada yang hilang? Aman. Oh, aman. Enggak ada yang hilang sedikit pun. Memang majikan emang selalu orangnya sosial. Iya. Jadi Buat apa miara anjing, Dobi? Anjing. Pak Genteng, Pak Mandor. Ya, datang jauh dari rumah, saya mau tanya apa udah ngopi apa belum? Iya. Kebenaran saya nyarep belum ngopi belum. Jadi saya pengen ngopi dulu saya. Mau ngopi? Tapi Ya. Pak Centeng jangan dikasih kopi kan Jangan tadi dikasih kita kopi. habis. Gini Teng, berhubung kopi, gula, teh udah pada habis di rumah. Ya terus? Gimana kalau Centeng sama Mandor kawal saya pergi ke pasar buat berbelanja? Oh, jadi nyari saya dapat tugas ngawal juragan? Ya. Ke pasar? Benar. Baik juragan. Saya kawal juragan. Ayo, berangkat kapan? Sekarang. Boleh, le, ambil duit, ambil duit, ambil duit. Ya maya lagi. Ke pasar. Ke pasar, Mamang. Ikut. Iya, baik kalau begitu juragan. Ya. Nyonya jalan duluan, saya ngiring dari belakang. Itu duit udah diambil. Boleh pintu kunci, pintu kunci. Neng, awal saya. Yuk. Memang begitu tanggung jawab menjadi seorang Iya. Baik. Tadi ada orang. Ada orang tahu nguber-nguber aku. Gimana juragan? Di jalan. Oh juragan ngikutin. Jelas, Rupanya kayak gimana juragan? Jelek. Jelek. Yang satu gendut. Begini majikan. Ya. Majikan jangan khawatir. Masalah orang jahat udah pasti kita seorang keamanan tanggung jawab. Sekarang majikan pilih mau belanja apa, saya mau nyari kopi dulu. Oh, jadi Pak Jenteng, Pak Mandor mau ngopi. Jelas sudah nggak salah. Heeh. Apabila terjadi apa-apa, gedor bumi tiga kali. Iya, ya pamit dulu ya, mau ngopi dulu. Ayo Teng. Jenteng. Ayo. Ayo kita pilih-pilih ya, mau sana no. Woi! Ayo babi cemplung. Aragos. Eh saudara, saudara mau kemana? Kamu nanya saya mau kemana? Aku nanya, kok kamu balik bertanya? Mau tahu aku mau kemana? Iya, Terus kalau udah tahu mau ngapain? Gua maksudnya mau nanya lu mau kemana? Saya mau ke pasar. Ini Udah pasti membawa uang. Ujung-ujungnya cakep. Iya. Lu mau ke pasar? Iya betul. Orang siapa? Majikan saya. Majikan lu. Betul. Nah, berarti yang lu bawa Apa? di belakang. ATM. Lu bisa ngefek ya? Gua makan. Ayo. Eh saudara, Iya. Saudara apanya? Saya pembantunya. Oh lu anjingnya. Bujang. Bujang. Betul. Saudara, Iya. lebih baik lu serahin itu ATM majikan lu sama gua. Oh, tidak bisa. Kenapa tidak bisa? Tidak bisa, saya belum belanja, belum bayar. Justru lu belum belanja, duit lu masih banyak. Lu serahin sama gua. Tidak bisa. Jadi lu kagak mau serahin. Agak kenapa? Agak. Bom. Siapa lu? Ganggu gua punya perbuatan, ha? Oh, sahabat bertanya kepada gua. Udah pasti. Sebelum sahabat bertanya kepada gua siapa dirimu? Woi, lu mau tahu nama gua? Jelas. Sujono, enggak dua, enggak tiga yang megang dari ujung kulon, lu tahu? Oh, Sujono. Asal lu tahu. Iya. Kadang lu injak-injak dan lu banting-banting gua punya majikan. Oh, Mundur. Siapa batalin lu punya? Siapa yang mundur? Babangusan lu. Oh, gua minta baja. Lu kata gua minta tempe. Lebih baik lu mundur. Lu seorang keamanan. Iya. Lebih baik mundur. Sujono. Bukan berarti gua lu bilang mundur gua langsung mundur. Maksud lu? Gua malu karena gua merasa dapat gaji gua punya majikan. Oh, jadi tetap kagak mau Gua mundur. bertahan. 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 Sampai di mana juga? Jelas. Ayo. Iya no. Kenapa? Geblak bener. Gua katakan mundur lu, urungin niat lu punya jahat sama gua punya majikan. Eh saudara, Kenapa? bagi gua pantang kalau gua berhasil mundur. Tahu? Eh sahabat jangan bilang saudara karena kejahatan saudara bukan lagi Oh saudara. emang itu pekerjaan gua. Oh, lu lagi. Mendingan lu ngikut gua. Waduh. Hari kerja, setahun lu. Waduh, udah gua katakan. Ngapain? Sobat, mundur. Cari kerjaan yang halal sama Pak RW, Pak Lurah masih banyak kerjaan yang halal. Eh, jangan lu khotbah. Baju gua ikut, kalau gua ikut. Waduh. Bertobat bang, sebelum terinsafnya telat. Iya, Oh, jadi lu nasehatin gua. udah jelas. Eh, Kenapa? Iya sobat. Nih, si Bajang jago dan segala jago. lu tahu. Bajang, sudah saya katakan. Lebih baik Bajang bertobat selagi masih ada kesempatan. Ay, lu jangan nasehatin gua. Hah? Iya. Mendingan lu mundur dari depan gua. Udah jelas ya bang. Satu persatu kita bakal musnahin. Tinggal satu. Si konde tenaganya lembek juga tuh anak. Mundur! Hai Sugion. Iya. Boleh kawan gua mundur tapi si Bongkar nggak bakal mundur biar satu langkah empat tapak juga. Bongkar! Kenapa? Berapa dalam lautan Palembang berani gua lempar tali sama jalannya? Iya. Berapa banyak lu punya pekakas di tigang berani bakal gua tukar sama jiwa? Sigar, beranak kayu jati beranak dari kia. Iya. Hari bergerak gua bikin mati nggak berat gua bikin mampus. Selesai. Oh jadi gua pengen lu bikin mampus? Nggak jelas. Kalau lu bisa. Mundur. Oke, ele lu. Gua juga belum tahu. Eh, Bajang, eh bongkar. kenapa? Mendingan lu tinggalin tempat ini. Bajang, udah gua katakan. Sebelum lu jadi bangsat, gua juga udah bakal jadi bangsat asal lu tahu. Sebelum lu jadi kunyuk, gua jadi Enggak. Udah lu urungin niat lu. Jadi tetap lu kagak mau. Gua udah jelas. Lu pertahanin maju. Jelas. Saya. Udah kagak salah. Iya. Apa dia? Thank Bangsat, tadi gua bilang tinggalin tempat ini. Dia kagak mau tinggalin. Jadi sekarang begini anak-anak. Duit udah sama kita. Kita jangan tunggu lama. Kita datang ke rumah Tuan Demang.